السلام عليكم. راح نبدي بمحاضرات anatomy of the abdomen. طبعا عندنا من البداية راح ناخذ ال abdominal wall. عندنا المحاضرة الاولى والمحاضره الثانية راح تكون عن abdominal wall، بعدها راح نكمل ال viscera and other structures in the abdomen. تقريبا عندنا 9 الى 10 محاضرات تخص ال abdomen. Okay. طبعا ال hip bone تذكرون وانتم اخذناه بالصف الاول. زين، ilium، ischium، عندي pubis، symphysis pubis اذكركم بينه، pubic tubercle، وهذا ال line كان موجود عندنا هو ال arcuate line او يسمونه iliopectineal line. راح يمر علينا ال pecten of pubis، هذا هو ال pecten of pubis او يسمونه pectineal line، pecten of pubis or pectineal line. خلوها ببالكم لان بعد شوي راح نستفاد منها بال origin insertion. زين. Before we start the anatomy of the abdomen, we have certain landmark in the anterior abdominal wall. You have to know it because it's very important in a clinical. First landmark, we have the umbilicus. The umbilicus is a prominent midline marking located at the level of intervertebral disc between L3 and L4, but this level is variable, especially in person with pendulous abdomen، يعني نسميه كرش. Second landmark, we have this midline, this midline called linea alba, linea alba, which extend from the symphysis pubis to the xiphoid process. The linea alba is formed by the junction of the muscles of the two sides of the anterior abdominal wall. Other landmark, we have other line, this line, which is called the arcuate line. The arcuate line, which define the lateral margin of the rectus, sorry, not arcuate line, linea semilunaris. Linea semilunaris, it defines the lateral margin of rectus abdominis muscle. It extends from the pubic tubercle inferiorly and end at the costal margin at the tip. هاي عندنا منطقة عندنا هون واحد في tip of the ninth costal cartilage, linea semilunaris. Other landmark, we have, usually we have three transverse lines. عندنا صورة اللي خوضها، هذول transverse lines، 1، 2، usually 3 in number, called tendinous intersections. Tendinous intersections, usually 3 in number. The upper one just below the level of the xiphoid process, the inferior one at the level of the umbilicus, and the other one in between them. هذول lines produced by tendinous band in the anterior aspect of rectus abdominis muscle, usually 3 in number, usually 3 in number, and they are very prominent in bodybuilders. شوفوا هاي الصورة، طلعنا لكم اياها، body builder، ال line كله طلع عنده ال tendinous intersections ذي الثلاثي. عندنا ال linea alba، وعندنا هذا هو ال linea semilunaris. هاي هي most important landmark in the anterior abdominal wall. طبعا راح نبدي من anatomy of the abdomen. عندنا هاي regions of the abdomen اللي هي it is of no any anatomical importance, but it is very important in clinical. راح نقسم ال abdomen into 9 regions. هاي 1، 2، 3، 1، 2، 3، صار عندي 9 regions بال abdomen. حتى بالمستقبل بال clinical من يجينا patient يقول عندي say for example abdominal pain، abdominal pain، وين عنده abdominal pain؟ Around the umbilicus, in the upper aspect of the abdomen, lower aspect of the abdomen. كل منطقة من ال abdomen لها اسم خاص حتى نشخص المنطقة الموجود بها say for example pain. We have two vertical lines and two horizontal lines. The vertical lines هي mid inguinal point. هاي هي mid inguinal point. تذكرون inguinal ligament، اخذناه بالصف الاول وراح نرجع لها هسه. The inguinal ligament, this is the inguinal ligament, okay. فناخذ هذا ال line mid point of inguinal ligament، سميناه mid inguinal point، وهذا ال line هو mid inguinal line. راح يصير عندي other one in this side، وعندي two horizontal line. ال first subcostal اللي يمر بال 10th costal cartilage، واللاخ نسميه intertubercular plane يمر بال iliac tubercle. هذا هو ال iliac tubercle، كم مر منه هذا ال line. فتقسمت هسه عندي ال abdomen into 9 regions. شوفوا، right hypochondrium، left hypochondrium، and in between epigastric regions، right lumbar، left lumbar، وهاي منطقة ال umbilicus هي umbilical region، right iliac fossa، left iliac fossa، and hypogastric region. فهسه إذا جانا patient يقول عندي abdominal pain، راح يحدد المنطقة. فنقول مثلا حدد هاي المنطقة، قال عندي pain in this region، نحن ايش راح نقول؟ Pain in the right hypochondrium، حدد هاي المنطقة، pain in the left lumbar region. طبعا كل وحده من هاي المناطق لها خصوصية معينة. مثل بال right hypochondrium ايش عندنا؟ يلا ساعدوني شوية، ايش عندنا بال right hypochondrium؟ نعم، عندنا ال liver، عندنا ال gall bladder. بال epigastric region، stomach، duodenum، ال pain مالهم refer to epigastric region. عندنا مثلا right lumbar وال left lumbar، ال kidney. Umbilical region هو ال pain of small intestine. ال right iliac fossa very important. عندنا فد important structure موجود عندنا بال right iliac fossa، وراح يصادفكم كثير بحياتكم ال clinical، pain in the right iliac fossa، اللي هو mostly، not always، mostly اشنو؟ Appendicitis، mostly appendicitis. فكل منطقة من هاي المناطق لها الخصوصية مالتها، حتى إذا جانا patient بالمستقبل يقول عندي pain in the abdomen، ما نقول abdominal pain، pain in فلان region، in the umbilical region، pain in right hypochondrium، okay؟ زين، ذكرت لكم انه هاي التقسيم ما له اي benefit بال study مالنا بال anatomy، بس هذا راح يفيدكم بحياتكم ال clinical. زين، ندخل على anatomy of the abdominal wall. تلاحظون هاي ال layers الموجودة عندي بال abdominal wall، بس يطلع المؤشر. المؤشر اختفى. ايه، زين، بدا من ال external، this external، superficial، وهاي كنا اشرها هوني، هاي superficial وهذا deep. شوف، طبعا ال level راح يختلف عندي، وانا كنا اخذه ما بال midline، slightly to one side، يعني to the right or to، لا، اكثر بعد، اكثر، كان عبر rectus abdominis، يعني كن راح بعد، كان عبر rectus abdominis، كن راح على ال side، تقريبا بال lateral كن وصل، okay؟ فال level يختلف لان حسب ال muscle الموجوده عندي بالمنطقه. ال first layer راح ناخذها هو ال skin. طبعا ال skin هون عندنا بال abdomen راح يكون thin skin as other part of the body، contain hair follicles، sebaceous and sweat glands. Deeper to the skin راح يجيني ال fascia، superficial fascia. Here in the anterior abdominal wall we have two types of superficial fascia. ال first layer اللي هي تكون superficial، اللي كنت طلعها صفراء، هي fatty layer، يسموها Camper's fascia، Camper's fascia، ال fatty layer. Deeper to it we have membranous layer، نسميها Scarpa's fascia. This is the Scarpa's fascia. So the superficial fascia in the anterior abdominal wall of two types: ال outer layer تكون fatty layer، وال deeper layer هي membranous layer. طبعا نقول هاي superficial fascia، من قد اقول membranous layer مو دخلتوا على ال deep fascia، هي نفسها ال superficial fascia. Superficial fascia fatty layer، superficial fascia membranous layer. طبعا ذكرت لكم ال fatty fascia، ال fatty layer Camper's fascia يسموها، وال membranous يسموها Scarpa's fascia. هذول المصطلحين موجودين، يستخدموهم كثير بال surgery، فضروري تعرفوهم، Camper's fascia and Scarpa's fascia، okay؟ طبعا بالنسبه لل Camper's fascia، ال Camper's fascia اللي هي ال fatty layer، هاي ال fatty layer. اذكركم انه ال anterior abdominal wall هو one of the site for reservoir of fat in the body، ولهذا ال patient اذا so obese راح يصير عندي thickening of this layer، and this layer in very obese person might reach to 8 centimeters. تصوروا هاي ال thickness ماله يصير 8 centimeters، ولهذا patient نعمل له operation is very difficult، very difficult. يعني very very obese person بدنا نعمل له operation. راح نشيل ال skin، يطلع لي 8 centimeters of fat. فهذه شوية difficult ال operation مالتنا. ال membranous layer، ال Scarpa's fascia، طبعا extend downward من ال anterior abdominal wall، راح تيجي downward، attached to the iliac crest and attached to the fascia lata. Fascia lata هي deep fascia of the thigh، تقريبا تصير 1 centimeter below the inguinal ligament but not attached to the pubis. Attached to the iliac crest, attached to the fascia lata 1 centimeter below the inguinal ligament but not attached to the pubis. ليش ذكرتوا هاي؟ إذا جاني patient عنده trauma to the anterior abdominal wall, say for example hematoma in the anterior abdominal wall due to car accident, collection of blood. Hematoma هي collection of blood. صار عنده collection of blood in the anterior abdominal wall, hematoma. بعد ساعات او ثاني يوم ممكن هذا ال patient نشوف عنده swelling of the scrotum. ليش صار عنده swelling of the scrotum؟ لان ذكرنا انه هاي ال Scarpa's fascia not attached to the pubis، ولا صار عندنا free way from the anterior abdominal wall to the scrotum، فممكن هذا ال blood ينزل عندنا على ال scrotum وتصير الشغله واضحه عندنا، ليش كان عنده مثلا hematoma بال anterior abdominal wall، ليش صار عنده swelling of the scrotum. بس هل ممكن انه هذه ال hematoma تنزل to the thigh؟ راح تجاوبوني، اكيد انتم راح تجاوبوني، تقول لا، ما ممكن تنزل على ال thigh. ليش؟ لان هون عندنا ال Scarpa's fascia، ال membranous layer، قلنا هي attached to the fascia lata 1 centimeter below the inguinal ligament، فما ممكن هاي ال hematoma تنزل عندنا into the thigh, okay? طبعا بالنسبه لل membranous layer راح تستمر to the perineum as Colles' fascia. ال perineum راح ناخذه بالمحاضرات مال ال pelvis، هو ال outlet of the pelvis، فراح تستمر هاي ال Scarpa's fascia بال perineum، نسميها Colles' fascia، اللي هي ال superficial fascia of the perineum. هذا فيما يخص ال fascia of the anterior abdominal wall. طبعا اكيد راح تجيني deeper to the deep superficial fascia، راح يجينا، تعودنا احنا عليه، superficial fascia, deep to it we have deep fascia. هون deep fascia بال anterior abdominal wall invest the muscles. شوفوا شو كان اشره، شوفوا كان اشره، هذا invest the muscle، يعني تتداخل between the muscles، يعني ما عندي فد layer تصير deeper to the membranous layer، هاي ذكرناها قبل شويه، نسميها deep fascia. لا، ال deep fascia invest the muscle، يعني راح تتداخل between the muscles of the anterior abdominal wall. زين، هسه خلصنا من ال skin، خلصنا من superficial fascia، ال two types مالتها، ال fatty layer وال membranous layer, and now we reach to the muscles of the anterior abdominal wall. هاي الصورة عندنا، شوفوا هوني كن طلع عنا هاي ال fat الاصفر، كن طلعه، هاي كن اشرها superficial fascia اللي هي Camper's fascia. هاي Camper's fascia، هاي superficial fascia، هوني كن اشرها Camper's fascia, and deeper to it هاي البيضاء كن طلعها هي ال Scarpa's، هي يعني كن اشرها Scarpa's membranous layer, Scarpa's fascia. شوفوا، ما عندي deep fascia، ما رسم deep fascia، مو صحيح؟ هذا الابيض aponeurosis, aponeurosis of muscle. تعرفون شنو aponeurosis؟ Aponeurosis هو ال tendon of muscle، يعني اذا كانت ال muscle more or less rounded، مثلا ال biceps muscle، راح تنتهي ب tendon ايضا يكون يشبهها rounded، بينما اذا كانت ال muscle مثل هاي flat، راح تنتهي ب flat tendon. Flat tendon نسميه aponeurosis. فهذا الابيض هو ما deep fascia، هذا الابيض هو ال aponeurosis of the muscle. زين، نرجع لموضوعنا. ال muscles الموجوده عندي بال anterior abdominal wall راح ناخذها، راح ناخذ muscle مال abdominal wall كلها، ال anterior وال posterior. راح نبدي بال anterior abdomen, anterior ال wall of the abdomen. ال muscle include two vertical muscles, two vertical muscles. هاي vertical muscle، هاي واحد يقول لك ان من هالجهه، هي ال rectus abdominis muscle. هاي two vertical muscle، هاي rectus abdominis، وهوني cut rectus abdominis muscle, and three flat muscles اللي هي من ال external، هاي هي ال external oblique, internal oblique and transversus abdominis muscle. External oblique, internal oblique. and transversus abdominis muscle. فهي ال muscle، ال main muscle الموجوده عندي بال anterior abdominal wall: ال rectus abdominis muscle, two vertical muscles، وعندي 3 flat muscle: external oblique, internal oblique and transversus abdominis muscle. طبعا كل muscle نعرف ناخذ ال origin، ال insertion، ال action، ال nerve supply، blood supply مالتها، وراح ناخذ ال derivative of the muscle. Derivative of the muscle، نبدي باول muscle هي ال external oblique. طبعا اهم شيء هسه تعرفونه، اريد منكم تعرفون ال direction of the fibers of each muscle، لان هاي راح تفيدكم من نفتح patient بال theater، بال operation. نحن ما راح تطلع لنا مثل هاي الصوره، يعني ما راح تطلع لنا هاي ال layers هكذا منفصله، يعني external وبعدين internal وبعدين transverse، ما راح يطلعون عندي هكذا، راح يطلعون attached to each other. هذول ال layers، 3 layers، يكون attached to each other. فانا حتى اعرف نفسي بايما layer موجود، راح ناخذ forceps بيدي، امشينه مع ال muscle fibers واشوف ال direction مال ال muscle fiber، فاعرف انا هاي اي muscle عندي موجوده. فاهم شيء نعرفه هسه، نحن لازم نعرف ال direction of each muscle, direction of the fibers of each muscle. طبعا نبدي باول muscle هي ال external oblique muscle. هاي هي ال external oblique muscle. نرجع على الصوره اللي قبلها، هاي كنت طلعها كامله. هاي هي ال external oblique muscle. شوفوا ال direction of the muscle fiber شلون يكون: downward and anteriorly. Downward، شوفوا، downward and anteriorly. فبال theater من فتحته انا جتني هاي ال muscle، بس امشي ال forceps مالي هكذا مثل ما قد امشي السهم هسه، okay، راح نشوف ال direction of the muscle fiber، فاعرف هاي هي ال external oblique muscle. ال external oblique muscle، ال origin ماله راح تاخذ من ال outer surface of inferior border of lower 8 ribs. احفظوه، من lower 8 ribs، من ال lower 8 ribs. وال insertion ماله through the aponeurosis اكيد، to the xiphoid process, to the linea alba، هذا ال midline، and to anterior half of iliac crest, to pubic tubercle and to the pubic crest. ال nerve supply راح اتركه للاخير، هو ال blood supply، كل ال muscle راح ناخذها. راح ناخذ ال derivatives of the external oblique muscle. The most important derivative اللي نعرفه، اخذناه بصف اول، هذا القناة الشروع. شنو هذا؟ شنو هذا القناة الشروع؟ ها، هاي ال inguinal ligament. هاي هي ال inguinal ligament اللي قلنا هي landmark separate between the abdomen and the lower limbs. يعني هاي النقطة هي هذا الخط راح يفصل عندي between the abdomen and the lower limb. هاي هي ال inguinal ligament. ال inguinal ligament، شنو ال inguinal ligament؟ ال inguinal ligament هي lower fibers of rectus abdominis of external oblique aponeurosis. ال lower fiber of external oblique aponeurosis تصير thick. شوفوا، حتى كنت طلع لونها شلوني يختلف عن بقيه. شوفوا، تصير thick, thick، زين، and rolled under. Rolled under، ايش معنى rolled under؟ تنكفل ترجع لي خلف. شلون كفله مال ردن مال قميص مثلا، تنكفل ترجع لي خلف، سميها rolled under. فال lower aspect of the external oblique aponeurosis يكون thick and rolled under. It stretch between the anterior superior iliac spine and the pubic tubercle. فهي stretch between the anterior superior iliac spine and the pubic tubercle. هذا أول derivative أخذناه من external oblique aponeurosis. Other derivative هو ال continuation. شوفوا هسه، هاي ال fibers اللي وصلت ل pubic tubercle ما راح تنتهي، راح تستمر بطريقه toward the pecten اللي اشرت لكم عنه باول صوره، toward the pecten of pubis, okay؟ راح تستمر. ارجع لكم الصوره قبلها. هذا ال pecten of pubis, okay؟ ذكرتكم بينه. نرجع على الصوره مالتنا. زين، فهاي ال fibers، ايه، هاي ال fibers، ال medial fibers راح تستمر toward the pecten of pubis بطريقه. قبل ما تصل pecten of pubis، ال direction مالي راح يصير upward and backward. يعني هاي ال fibers تصل لي هوني، بعدين تستمر toward the pecten of pubis، بس بطريقه راح تنعقف، تصير مثل الهلال، نسميها lacunar ligament. فال lacunar ligament هي ال medial fibers of the inguinal ligament toward the pecten, okay؟ Other derivative هي ال pectineal ligament. Pectineal ligament simply هي continuation of the lacunar ligament to the pecten of pubis. Other derivative of external oblique aponeurosis هو هاي superficial inguinal ring. This is the superficial inguinal ring اللي طالع منه هذا هو ال spermatic cord. هذا ال spermatic cord هوني male عندنا، فهوني عندنا ال spermatic cord. هاي superficial inguinal ring بها lateral crus، هذا lateral crus, this is the lateral crus and the medial crus, okay? هي ما oval in shape، يعني هي mostly ال superficial inguinal ring تكون triangular in shape، ولها بها lateral crus وبها medial crus، وبيناتهم اكو fibers تتداخل بيناتهم، نسميها intercrural fiber, intercrural fiber. Other derivative of external oblique aponeurosis هي هاي ال fascia تكون around the spermatic cord. ال external one نسميها external spermatic fascia، تكون around the spermatic cord and the testis, external spermatic fascia. And lastly, we have minor derivative يسمونه reflected inguinal ligament. هذا reflection, part of the fibers reflect toward the linea alba. قسم من ال fibers تصير reflection toward the linea alba، يسموها reflected inguinal ligament، ما مهمة. هاي هي ال derivatives of external oblique muscle. خلصنا من ال external oblique. Deeper to the external oblique, okay, deeper to the external oblique راح يجيني internal oblique. طبعا لاحظ direction of the muscle fibers of internal oblique، شوفوني واضحة، تكون upward and medially. نذكركم ال external oblique شلون كانت؟ Downward and medially، بينما ال internal oblique شلون راح يصير؟ Upward and medially، يعني بال direction ال different direction. طبعا هذا ال different direction بال arrangement of the muscle fiber يكون very important in strengthening of the anterior abdominal wall، يعني من يصير عندنا increase بال intra abdominal pressure, say, for example, in defecation, coughing, sneezing, in labor, in pregnancy. لو كانت ال muscle fiber كلها بنفس ال direction كان راح يصير عندي splitting of the muscle fiber، يعني تتباعد وحده عن الاخرى، مو صحيح؟ يعني هسه اصوروا هاي ال fiber وهاي ال fiber وهاي ال fiber كلها تكون بنفس ال direction، وصار عندي increase intra abdominal pressure. ابسط شيء، واحد يشتغل حمال، heavy weight lifter، دائما شايل block ويطلع على الطابق الثاني، على الطابق الثالث، فايش راح يصير عنده؟ راح يصير عنده splitting of the muscle fiber. بال female، بال pregnancy، بال labor، ايش راح يصير عندنا؟ راح يصير عندنا splitting of the muscle fiber. بينما هون ال difference بال direction of the muscle fiber صار عمل لي strengthening of the anterior abdominal wall، ولهذا ما راح يصير عندي هذا ال splitting. فال internal oblique، شوفوا ال direction مال muscle fiber, upward and medially. طبعا internal oblique muscle ال origin ماله تاخذ اول شيء تاخذ من ال thoracolumbar fascia. Thoracolumbar fascia اول مره تمر عليكم، هي ال deep fascia of the back، يسموها thoracolumbar fascia. تاخذ من anterior 2/3 of the iliac crest, from the lateral 2/3 of the inguinal ligament and from fascia of iliacus muscle, iliacus fascia. هذا هو ال origin ماله. ال insertion ماله to the lower border of lower three ribs، ال 12 وال 11 والعاشر، to the xiphoid process, to the linea alba and to symphysis pubis. نقطة مهمة عندي بال internal oblique، شوفوا هاي هسه، هاي ال muscle هي internal oblique. شوفوا ال muscle fiber upward medially, upward medially. طبعا شوفوا هاي، شوفوا ال direction يختلف شوي عندي. نحن ايش قد ما نجي downward ما راح تستمر ال fiber هكذا، يعني most of the fibers هي ال direction ماله، شوفوا، upward medially، بس اذا جينا downward شوفوا ال direction مال muscle fiber شوي يختلف عندي. زين، النقطة اللي تهمني ايضا، راح تنتهي هاي ال muscle ب aponeurosis. طبعا هي fan shape، شوفوا fan shape. Fan shape، تعرفون ايش معنى fan shape؟ Fan shape يعني from one side تكون narrow and from the other side تكون wide. شوفوا شكلها، من هون تكون narrow، من هون تكون wide. هذا الشكل بال anatomy يسمينه fan shape. ال aponeurosis ماله، عندنا فد نقطة مهمة بال aponeurosis مال internal oblique، هو يصير بينه splitting into two layers. يعني هذا ال aponeurosis ما مثل ال external oblique، يعني ال external oblique جاء استمر وانتهى عندي بال linea alba من هالجهة ومن هالجهة، بينما هون بال internal oblique راح يصير عندي splitting of the muscle fibers into two layers، anterior layer and posterior layer. بس هذا ال splitting يكون above the arcuate line. ال arcuate line هو midway between the umbilicus and the symphysis pubis، يعني هالمنطقة midway between the umbilicus and symphysis pubis. هذا ال line نسميه arcuate line. ف above this line يصير عندي splitting of the fibers of internal oblique. Below this line we have no splitting of the aponeurosis of the internal oblique. هاي خلوها ببالكم، بعد شوي راح نجيها. Above the arcuate line عندنا splitting into anterior layer، posterior layer. Below the arcuate line we have no splitting. Okay. نقطة أخرى تخص ال internal oblique، شوفوا ال lower fibers، هاي ال lower fibers of internal oblique تكون tendinous fibers and joined by fibers of transverse abdominis اللي deeper to it. زين، هاي tendinous fibers هاي above the spermatic cord، بعدين تروح deep behind the spermatic cord. شوفوا هاي ال fibers نسميها conjoint tendon، هاي مؤشر conjoint tendon او يسمونه falx inguinalis، falx inguinalis او يسمونه conjoint tendon، اللي هو very important، راح ناخذه ونستفاد منه، نعرف شنو فائدته من ندرس ال inguinal canal. هاي ال conjoint tendon طبعا راح يصير بينه attachment to the iliac crest ويستمر to the pecten of pubis. زين، هذا فيما يخص ال internal oblique. Deeper to the internal oblique راح يجيني transverse abdominis muscle. هاي transverse abdominis muscle، شوفوا ال muscle fiber mostly horizontal، ولهذا من اسمه اخذ من direction مال muscle fiber اخذت الاسم ماله transversus abdominis muscle. ال origin ماله from the deep surface of lower 6 costal cartilage مال ribs، شو يصير anterior lower 6 costal cartilage. ايضا تاخذ من thoracolumbar fascia اللي قلناها deep fascia of the back، من anterior two thirds of iliac crest، lateral aspect of inguinal ligament and from fascia of iliacus muscle. The insertion to the xiphoid process، to the linea alba، to symphysis pubis and through the conjoint tendon to the pubic crest، وال continuation قلنا to the pectineal line. ايضا راح تنتهي لي ال muscle ب aponeurosis. هاي بالنسبه بس ظلت عندنا ال rectus abdominis muscle، ايضا ناخذها ال rectus abdominis. هاي ال rectus abdominis، هاي ال rectus abdominis. شوفوا قلنا two vertical muscles، inferiorly it is narrow، superiorly wide. شوف مثل مثلث، يعني superiorly wide و inferiorly narrow، وتكون crossed by three tendinous bands، سميناهم tendinous intersections. هذول three tendinous. هاي rectus abdominis muscle. ال rectus abdominis muscle راح تاخذ ال origin ماله من symphysis pubis and the pubic crest، وال insertion into costal cartilage of ribs number 5، 6، 7 and to anterior surface of the xiphoid process. عندي other muscle ما مطلعها بالصورة، هون نسميها pyramidalis muscle. بهالمنطقة عندي بال lower aspect و anteriorly، هون بهالمنطقة تكون triangular in shape، من اسمه pyramidalis. هون عندي small muscle يسموها pyramidalis muscle، ما مهمة pyramidalis muscle، بس كاسم يعني pyramidalis muscle. هسه خلصنا من ال muscles of the anterior abdominal wall. نيجي فد موضوع اخر هو ال rectus sheath. ال rectus sheath، شوفوا ساعة كنا نخلي cross section بال anterior abdominal wall. هاي ال rectus abdominis muscle، هاي ال external oblique، internal oblique، transverse abdominis muscle. فكنا نخلي cross section بال anterior abdominal wall. شوفوا العنوان مال الصوره ايش كنت كاتب: rectus sheath، cross section above the arcuate line. نجي على الصوره اللي بعدها: rectus sheath، cross section below the arcuate line. هاي صار عندنا above the arcuate line و below the arcuate line، فد شغله مهمه صارت قبل شويه. قلنا يصير عندنا splitting of the internal oblique aponeurosis above the arcuate line، بينما below the arcuate line ما كان عندي splitting of the internal oblique aponeurosis. فشوف هذا ال rectus sheath اللي يكون around the rectus muscle and pyramidalis muscle with their blood vessels وال nerves. زين، شوفوا ال arrangement of the rectus sheath. طبعا هذا مهم، ال arrangement of the rectus sheath بال surgery. يعني احنا بنفتح بال surgery لازم نعرف ال layer راح تجينا اشني. بال anatomy نفتح نشوف شكو، بينما بال surgery نفتح ونعرف ايش راح يواجهنا. فهون ال arrangement of the rectus sheath، شوفوا عندي above the arcuate line، يعني اذا patient قد اشتغل عنده above the arcuate line، قد عمل له operation، راح يجيني ال layers، ال rectus sheath. اول layer external هي aponeurosis of the external oblique. بعدها deeper to it ايش يجيني؟ ال anterior layer of internal oblique aponeurosis. ال posterior layer اشني هي؟ Posterior هي ال posterior layer of internal oblique aponeurosis، بعدين ال aponeurosis of transversus abdominis، and lastly we have this fascia نسميها transversalis fascia. Transversalis fascia هي fascia line the rectus, the internal oblique muscle, sorry, the transversus abdominis muscle and its aponeurosis. فهذا ال arrangement of the rectus sheath above the arcuate line. اذا جينا below the arcuate line ما عندي هذا ال splitting. شوفوا، هذا ال splitting راح يختفي عندي. فنيجي below the arcuate line، شوفوا ماكو splitting. فال anterior layer of the rectus sheath راح يصير external oblique aponeurosis, internal oblique aponeurosis, transversus abdominis aponeurosis. هذا كله ايش عمل لي؟ ال anterior layer. ال posterior layer ايش راح يصير عندي؟ فقط transversalis fascia. فضلوا نعرف هذا ال arrangement of the rectus sheath above the arcuate line، شوفوا، and below the arcuate line، حتى patient يعني نفتح ال abdominal wall مالته نعرف ال layer راح تجينا اشني، ممكن نشتغل بعد ال patient. Arrangement of the rectus sheath, okay. زين، بالنسبه لل posterior abdominal wall، عندي two muscles موجودين عندي بال posterior abdominal wall، هي ال quadratus lumborum muscle, this is the quadratus lumborum muscle, and the psoas muscle. طبعا ال psoas، عندي ال psoas major وال psoas minor. ال psoas minor قلنا often absent، تعرفوها هيك مرت علينا بال lower. ال psoas minor often absent، فما ضروري ال psoas minor، بس عندنا من نقول psoas muscle هي ال psoas major مقصود بها. فعندي بال posterior abdominal wall هي ال quadratus lumborum muscle وعندي ال psoas muscle، وقسم ايضا بالمؤلفين يضيفون ال iliacus muscle. هاي ال iliacus muscle تتذكروها، ها، تذكرون iliopsoas؟ ما ذكرونه بال femoral triangle؟ Iliopsoas، iliopsoas، ال tendon مال ال iliacus وال psoas. شوف، هذا iliopsoas, okay. ال psoas muscle ال origin ماله تاخذ من root of transverse processes وال sides of vertebral bodies وال intervertebral disc from T12 الى ال 5، وال insertion ماله into the lesser trochanter of the femur. عندنا ال quadratus lumborum، ال origin ماله تاخذ من ال iliac crest، من ال tip of transverse processes of the lower lumbar vertebrae، وعندنا ligament موجوده between them اللي نسميه، هاي اول وحده، iliolumbar ligament, iliolumbar ligament، وال insertion ماله هو ال lower border of rib number 12. هاي ال quadratus lumborum muscle، المؤشر، هاي ال quadratus lumborum muscle وهاي ال psoas muscle. ال action كتبت لكم بالمحاضره، انتم تقرون الاكشن. زين، نيجي بالنسبه لل nerve supply. ال nerve supply بال abdominal wall، طبعا بالنسبه لل posterior abdominal wall، ال quadratus lumborum، حتى نخلص منه، ال quadratus lumborum وال psoas muscle راح ياخذون direct muscular branch from lumbar plexus, direct muscular branch from lumbar plexus. بالنسبه لل nerve supply الموجود عندي بال anterior abdominal wall، راح يجي عندي، يمكن هاي نتركها المحاضرة القادمة لأن blood supply بعد طويلة، فنتوقف لي هاي النقطة، نتوقف لي حد ال nerve supply، وبعدين ان شاء الله المحاضرة القادمة راح نكمل ال nerve supply, blood supply, lymphatic drainage، وناخذ ال inguinal canal. شكرا واتمنى لكم موفقية ان شاء الله.